Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan. Wa ma kunna najtami'u laula an jama'ana Allahur Rahman. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Yang sama-sama ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus khadim majlis Darul Mutafaqqihin, yaitu Al Ustaz Sufyan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur beliau fi sihatin wa afiyah. Dan juga yang ulun muliakan para tetuha dan tokoh masyarakat, para hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah, marilah kita selalu memanjatkan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita. Di antaranya nikmat bahwa kita dipanjangkan umur kita, disehatkannya badan kita, sehingga dapatlah kita berkumpul pada malam yang berbahagia ini di tempat yang mulia ini. Untuk pertama adalah pembukaan majelis, ya kah, majelis ta'lim ini, ya kah, Darul Mutafaqqihin, ya kah, yang mana mungkin sudah satu bulan, ya kah, diistirahatkan sementara. Jadi malam ini adalah pembukaan daripada majelis ilmu ini, yang mana para hadirin, ilmu inilah yang diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada umatnya. Jadi kita para hadirin, walaupun kita ini bukan turunan beliau, tetapi kita bisa mendapatkan warisan dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang mana tentunya warisan Rasulullah ini adalah warisan yang terbaik. Kenapa? Ya kah? Apa itu warisannya Rasulullah itu? Warisannya Rasulullah itu adalah ilmu. Kenapa? Karena para nabi itu lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Para nabi dan rasul itu, mereka itu tidak mewariskan dinar dan dirham. Walakin warrasul ilm. Tetapi yang mereka wariskan itu adalah ilmu. Faman akhadhahu akhadha bihadzin wafir. Siapa saja para hadirin yang mengambil ilmu ini, yang mengambil warisan daripada Rasulullah ini, yaitu berupa ilmu, berarti dia mengambil bahagian yang paling sempurna. Dia mengambil bahagian yang paling top, ya kah? Nah, itulah para hadirin, daripada pentingnya kita mempelajari ilmu, karena ilmu ini adalah warisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikit lah. Dan karena para hadirin, pernah pada suatu hari, suatu hari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sahabat Nabi ini, marra Abu Hurairah bisuqil Madinah. Pernah Abu Hurairah, sahabat Nabi yang sangat cinta dengan ilmu, beliau melalui, ya kan, dengan pasar di Madinah. Fawaqafa alaih, maka setelah ini Abu Hurairah, beliau melewati pasar di Madinah, beliau pun berhenti mengamati aktivitas orang di pasar. Ya kan? Kemudian kata Abu Hurairah kepada orang ahli pasar, faqala li ahli suq, maka Abu Hurairah ini berkata bagi orang-orang yang ahli pasar, kata Abu Hurairah, ya kah, ma a'jazakum, ma a'jazakum. Kenapa kamu ini, wahai orang-orang ahli pasar sekarang ini, kamu ini menjadi lemah? Ya kah? Kenapa engkau ini jadi lemah? Maka mereka itu berkata, wa ma dzaka ya Aba Hurairah? Kenapa, wahai Abu Hurairah? Jadi dikatakan bahwa kami ini orang yang lemah, padahal orang pasar itu adalah orang yang kuat-kuat. Kadang-kadang, ya kah, gula sakarungan diapanya, diangkatnya aja, kadang-kadang dua tiga buka-buka aja nya membawa apa, ya kah? Kenapa jadi engkau bilang kepada kami ini bahwa kami ini orang yang lemah? Kemudian maka Abu Hurairah berkata, "Dzaka mirasu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa antum hahuna." Dzaka mirasu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqsam wa antum hahuna. Itu warisannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu dibagi-bagi, sedangkan engkau, ya kah, duduk-duduk beraktivitas di sini. Ya kah, kenapa engkau tidak ambil? Ala tadhhabun fata'khudhuna nasibakum. Apakah kamu tidak pergi ke sana, kau ambil bahagianmu? Ya kah? Nah, urang pasar mendangar warisan, ya kah, ujungan 500 jadi ambilnya. Apalagi warisan Rasulullah, ya kah? Lalu, anu, kata para orang yang ahli pasar, "Aina huwa?" Di mana itu warisan bagi Nabi Muhammad itu dibagi-bagikan? Qal, "Fil masjid." Kata Abu Hurairah, "Itu tuh di masjid." Fadzahabu sira'an, maka mereka pun pergi ke masjid dengan bersegera pada-padanya, maaktifakan HP, WA di-WA seberataan. Keluarganya, "Lajui kau ke sini, ya kah, kita sama-sama mengambil bahagian warisan Rasulullah dibagi-bagi. Siapa saja yang mengambilnya diperbolehkan," ya kah? Nah, fawaqafa Abu Hurairah hatta raja'u. Abu Hurairah pun, ya kah, sidin kada kembali tetapi menunggu karena sidin sudah tahu nih bahwa kelanjutannya rami jagarnya nih. Ya kah? Mbah itu kemudian datang mereka itu, ya kah, faja'u, maka datanglah mereka itu. Kemudian datangnya mereka itu dalam keadaan loyo. Datangnya mereka itu tidak bersemangat. Ya kah? Kemudian kata Abu Hurairah, ya kah, "Ma lakum? Kenapa kamu ini jadi pina loyo?" Ya kah? Jadi ujar mereka itu, "Atainal masjid." Kami datang sudah, wahai Abu Hurairah, ke masjid. Fadakhalna fi, dan kami masuk ke masjid. Falam nara syai'an yuqsamu, maka kami tidak melihat sesuatu apapun yang dibagi-bagi di sana. Kemudian kata Abu Hurairah, "Ya Abu Hurairah, apakah kamu tidak melihat akan seseorang di masjid?" Mereka menjawab, "Wajadna qauman yusallun." Kami mendapati memang banyak orang di masjid. Ada yang mereka itu sumbahyangan aja gawian. Ada nang mengetek tasbih gawian. Ya kah? Ada yang yusallun wa yata'allamunal fiqha. Dan kami pun ada memperdapati mereka itu ada orang di masjid berkumpul-kumpul. Mereka itu mempelajari fikih, mempelajari hukum, hukum-hukum Allah. Kemudian kata Abu Hurairah, "Waihakum, celakalah kamu, zaka mirasu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Ya kah, cuk, mun urang pasar pikirnya duit aja gawian katanya. Padahal zaka mirasu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itulah warisannya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, jadi alhamdulillah malam ini kita berkumpul di tempat yang mulia ini, ngarannya gin Darul Mutafaqqihin, tempat urang lang, ya kah, mempelajari hukum-hukum Allah. Kada bataha lagi malam ini kita duduk di sini. Ya kah, baca aja kitab nang sebanyak-banyak ini biar. Ya kah? Ada gampangan. Nah, alhamdulillah. Makanya, ya kah, sebagai, makanya kata Nabi, "Faman akhazahu akhaza bihazzin wafir." Siapa saja orangnya, bebas siapakah, ya kah, yang mengambil mereka itu akan ilmu, dia pelajari akan ilmu, dia paham akan ilmu, berarti dia mengambil bahagian yang sempurna. Full. Amun nang lain kada nitu, kada full. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Wa qur rabbi zidni ilma." Allah Ta'ala malajari kita, apabila ikam handak berdoa meminta kepada Aku, kata Allah, pinta Aku lajari ikam cara berdoanya. Napa yang dipinta? "Wa qur rabbi zidni ilman." Tambahi olehmu akan daku, ya Allah, ilman, akan ilmu. Nah, ini dibuktikan oleh Datu Kalampayan. Nah, masuk kayak kita sudah ke Datu Kalampayan. Ya kah? Limbahnya masuk, keluar, makanan lain sudah kita lagi. Ya kah? Nah, ini lang yang dibuktikan makanya oleh Datu Kalampayan. Makanya kata Imam Syafi'i, kata Imam Syafi'i, "Fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada." Ya kah? Ambil keuntunganlah olehmu. Ya kah? Tapi ambil keuntungannya dengan apa? Dengan harta kah? Dengan pangkat kah? Kada, jar Nabi. Fafuz bi ilmin. Usahakan ikam beruntung, tapi beruntungnya dengan mendapatkan ilmu. Ta'ish hayyan bihi abada. Kau akan hidup selama-lamanya. Ini Datu Kelampayan haulnya ke 200 berapa nih? 218. Dia kan dihauli urang di mana-mana. Handak habis bulan Syawal aja ada aja lagi nang mahauli. Ya kah? Kada gagampangan. Fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada. Wan nasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Ya kah? Nang lain nang kada beilmu mati-mati ya sudah. Ya kah? Ada dihauli urang, jangan dihauli urang maniga hari gin kada, manujuh hari gin kada, manyalawi gin kada, manyaratus gin kada. Ya kah? Tapi ta'ish hayyan bihi abada wan nasu mauta. Manusia semua pada mati. Wa ahlul ilmi ahya'u. Orang-orang yang berilmu, dia akan tetap hidup. Nah, ini keistimewaan daripada ilmu. Makanya hendaklah kita gunakan umur sisa ini untuk mempelajari ilmu. Ya kah? Mempelajari ilmu kada gampang. Nah, ini sudah dibuktikan Datu sudah. Dodo Datu mencontohkan. Tapi handak mendapatkan ilmu nitu kada kawa bim salabim pang. Ya kah? Kita ni handak aja dapat ilmu seberataan. Tapi 35 tahun ya kada mau. Datu mempelajari ilmu ngajinya 35 tahun. Itu baru nang ke mana tuh? Baru ke Mekahnya aja 35 tahun, balum lagi sidin di sini. Ya kah? Sidin tulak tuh kurang lebih umur 30 tahun. Datu tuh tulak ke Mekah tuh umur 30 tahun. Ya kah? 35 tahun pulang mengaji, jadi berapa? 65. Ya kah? Limbahnya bulik, ya kah? 65 tahun. Mbah itu lalu sidin maajar menyebarkan ilmu selama kurang lebih 40 tahun. Jadi berapa tak? 100 berapa? 105. Sanggup lah kaya itu ikam? Ya kah? 65 tahun hanyar kita dapat bini. Oh, Pak. Nah, nang ada nih, mun ada bisi bini, inggan seminggu gin terpisah. Nganjauh. Hai, pun bekipas jar guru. Makanya jadi sapi, lan tanalul ilma illa bisittatin. Kau tidak akan mendapatkan ilmu, ya kah, illa bisittatin, kecuali syaratnya itu harus ada enam. Baru ikam dapat ilmu. Ya kah, baru ikam akan mendapat faidah yang sangat luar biasa. Ya kah, nang bah katahu lagi ya. Ya kah, dapat ilmu nih. Man, apa, man yahdha bi rutbatin lam yahutta. Ya kah, siapa urang yang mendapatkan akan ilmu, lam yahutta, ya kah, derajatnya kada mau napa? Kada mau turun. Ya kah? Lain pejabat Jokowi jagarnya ampihan nih. Dua apa nih? Dua periode habis sudah, kenapa lagi? Ya kah? Nah, tapi orang yang berilmu lam yahutta, kada mau napa? Kada mau jatuh, kada mau jatuh. Ya kah? Nah, itu. Tapi kenapa yo jadi tema urang tuh ilmu yo? Dikit tuh ilmu nih. Ya kah? Antara maghrib isya aja tah belajaran lo ngantuk aja kita nih. Ya kah? Lalu langsung. Kenapa? Ini iblis mahaur banar. Kenapa inya tahu pang ini nang akan menyelamatakan. Coba lain kada ilmu, kada begayaan, cagat tuh pang. Ya kah, cagat tuh pang lah ini. Ayo kita gunakan. Wa qur rabbi zidni ilma. Nah, jadi datu ini mangajinya, makanya jar Imam Syafi'i tadi, ikam tidak akan mendapatkan akan ilmu kecuali enam. Pertama, zakaun. Nak mengaji itu syaratnya pintar lah. Ya kali, hati ya diri kita mun nak ngaji dah. Pintar kah bungul kah? Amunnya bungul, ayo, ayo sudah banting setir aja sudah. Banting. Syaratnya urang mengaji harus apa nih? Jar Imam Syafi'i zakaun, harus apa nih? Harus pintar. Amun kada pintar, kada, bah, kemana ngajinya? Mun kada pintar, kaya itu jua. Amun dasar ya ka parang tumpul, kada kawa ditabas-tabasakan. Biar ditabasakan jua ke rumput, paling ruku, limbah tuntung rukunya, i'tidal pulang rumputnya. Bangun pulang. Zakaun. Ada datu pintar kah? Oh, pintar datu luar biasa. Ya kah, pintar banar datu tuh. Sampai-sampai Sultan Tahmidullah haja sidin napa? Ya kah? Tabingung-bingung melihat ketika Sultan Tahmidullah, ya kah, berkunjung ke Luk Gabang, ada melihat tulisan, ya kah? Tulisan gambar yang sangat indah, tulisan yang sangat baik, maka betakun Sunan Tahmidullah nih, tulisan siapa ini jar? Dikira Sunan Tahmidullah ini orang-orang yang sudah dewasa nih, pelukis Basuki Abdullah nih. Ya kan? Eh, jar urang, ini lukisan karanak. Ngarannya Muhammad Arsyad. Dan kita bisa, kita itu bukan hanya kita mendengar cerita itu, kita bisa membuktikan sampai sekarang. Kita bisa melihat bagaimana indahnya, bagusnya tulisan Datu Kalampayan itu masih ada sampai di wahini lagi, tulisan apa sidin? Al-Quran, di higa-higanya pulang ditulis sidin kembang-kembang caranya. Itulah luar biasanya Datu Kalampayan. Mulai lagi halus sudah pintar sudah. Ya kan? Ini kada, tulisannya kada bagus. Jangankan guru membaca, inya sorong kada kawa membaca. Kayapa limbahnya disuruh guru ujian, baca jar guru. Padahal guru sudah melonggarkan aturan, jar guru, kitab ikam aja yang dibaca. Sakalinya kada kawa membaca, eh, tulisan ikam napa jar guru ini? Kada kawa membaca. Ya kan? Kayapa ini? Ada datu, subhanallah, luar biasa. Zakaun wa hirsun. Urang pulang mangaji tuh harus apa tuh? Harus semangat. Datu, ya kah? Dikawinakan, dikawinakan, maka dikawinakan lawan putri nih. Putri kada gagampangan, ya kah? Pupur larang ini, nya pupur baras pang ini, ya kah? Limbahnya kawin, limbahnya kawin, kada beberapa bulan datu ni kapingin nak mengaji ke mana? Ka Makkah, ya kah? Hanyar kawin, kawa lah guru membayangkan gitu, guru? Kada kawa membayangkan, guru, eh? Kada kawa membayang, hanyar lagi hapok ini ya lagi nih. Kada beberapa bulan, guru, ini luar biasa nih. Itulah ngarannya semangatnya Datu Kalampayan. Rasanya kadada lagi nang kawa mengalahakan kenyamanan urang kawin ini. Kenapa? Ini nikmat surga nih. Ya kan, yang diturunkan ke dunia, ujar, ujar nih. Ya kan? Jadi ujar siapa pulang? Ujar datu, aku kepingin handak mengaji ke Mekah, kaya apa? Jadi jar bini, bini pulang bagus pulang. Ayu ja jar, kada papa jua pian jar handak mengaji ke Mekah. Tapi syarat sebuting aja lah jar. Napa tadi syaratnya tadi? Jangan bulik kecuali alim jar. Wah, jar bini. Ya kawa ini tak, ayu ja becapai, tumat-tumat bulik ai lah. Ganang pulang aku. Kada nih. Nah, ini bini nang luar, makanya Allahummarzuqni zaujatan shalihatan tu'inuni ala iqamati dini wa dun. Ya, ya, ya kah? Nah, itu hebatnya. Makanya datu itu sampai 35 tahun. Mungkin rasa kada alim aja lagi, rasa kada alim aja lagi. Padahal ini 35 apa nih? 35 tahun, 35 tahun ikam nang bahari pulang. Gurunya pulang, guru nang wali, kadang kada walinya pang zaman itu. Ya kan, wahini ada seikung gin. Apalagi zaman itu, ih. Ya kah? Nah, kada gegampangan, ya kah? Full manu kitab aja. Adalah HP bahari. Maka hebatnya datu di situ jar. Di situ jar, selama mengaji di situ jar, kada tahu di jalan, kecuali jalan ke Masjidil Haram lawan jalan ke rumah guru nitu ja tahu di jalan. Wih, ini urang sekolah di Martapura kah? Hanyar seminggu tahu di Murjani sudah. Apa? Ada kegampangan, hanyar seminggu aja. Sakalinya bekendaraan pulang, kada behelm pulang, dibrak polisi, polisinya lang sasat. Nah, wah, daripada tahunya di jalannya seminggu aja hanyar. Ini luar biasa datunya, subhanallah. Ya kah, wa hirsun. Ya kah, semangat sidin luar biasa. Wastibarun, sobar pulang. Sobar, kada gagamang 35 tahun. Ya kah? Tepisah lawan apa nih? Bini. Ih, ada kita. Jangan dua bini. Tepisah lawan pacar aja rasa kada sanggup. Handak dikajiakan kada mau. Ujar siapa, ujar kuitan, kenapa nyawa kada mau? Kawin kada jua, kuitan kada tahu bahwa inya sudah bapacaran. Ya kan, rasa kada kawa terpisah, apalagi lawan bini. Sabar sidin. Ya kah? Nah. Sabar, urang mangaji tu sabar, sabar banar. Bah, kadang-kadang yang sakitnya luar biasa. Jar Ibnu Abbas, jar Ibnu Abbas, ya kah? Zalalna taliban fa'azzazna matluban. Kami sewaktu kami mengaji itu, jar Ibnu Abbas, kami dalam keadaan hina banar. Bah, tahu lagi, urang mangaji tu hina. Tahu lagi ya, di higa rumah tu basaruan, inya kada dikiau. Ma aja pondokan, ya Allah. Pada handak banar makan daging. Patu makan iwak karing aja. Sakalinya kada dikiau urang. Uma eh, seramnya. Katuju banar pondokan maamalkan puasa Senin Kemis. Lantaran apa? Duit sudah menipis. Lo Senin Kemis eh. Kadang-kadang dikiau urang jua pang. Baapa urang mangiau? Ya kah? Salat hajat. Dikiau urang jua pang. Kifayah. Sakalinya urang maambili baterak. Maka urang limbahnya turunnya itu kada batabus apa teraknya jang kaya itu nah. Bahari bisa kejadian itu kan gagayaan, ya kan, dikiau urang, sakalinya uma penghinaan banar ini. Ya maambili baterak, mangkaya nang manurunakan tanah nang seret dua ret itu. Jadi ujar sidin, zalalna taliban. Kami menuntut ilmu dalam keadaan hina banar sudah. Ya kah? Dipandang urang sebelah mata. Ya kah? Kada masuk hitungan. Ya, kada masuk di hitungan lalu nenek. Ya kah? Banyak saruan suruh urang di bawah rumahan aja makan. Ya kanya bawah rumahan sini kada tahu lah bawah rumahan adalah sini. Ya kah? Bon. Ya kah? Tapi fa'azzazna matluban. Tetapi setelah kami berhasil, kami mengerti akan ilmu, fa'azzazna matluban, kami, ya kah, anu, mulianya luar biasa. Itu datu kaya itu sidin. Datu sobar sidin, kada gagampangan. Ya kah? Ya kah? Sobar sidin. 35 tahun kada tadapat anak, kada tadapat bini. Ya kah? Sobar sidin. Makannya nyaman-nyaman makan. Pokoknya untuk ngaji nih. Kadang-kadang limbah mangaji, limbah dibuka, kada ada bisi napa lagi. Nasi, ada jua nasi nang bakas malam tadi. Ya kah, satu-satunya jalan ya nang disanga tah. Ya nasi sanga. Oh, ini nyaman lagi pang nasi sanga itu. Ada nasi goreng. Ya kah, gampangan. Ujar jua pang lah, ujar. Ujar ulun ni kada tarasai jua pang. Kenapa ulun kada pernah jadi pondokan, di rumah dilayani mama terus. Jadi nyaman aja pang. Untung kada manja banar. Jadi sidin, nah, wa bulghatun, syaratnya urang mangaji pulang harus ada ongkos. Maulah sekolah SPP kada bayar. Harapan kada naik banar eh. Jangan kada bayar, ingat 3 bulan aja kada bayar. Surati guru sudah. Kawa, kada kawa mangaji kada bisi kitab, kada kawa sidin. Kaya kah? Nah, jadi wa bulghatun harus ada bisi. Tapi datu mun soal bulghah banyak sidin, karena sidin ya kan orang-orang istana sidin. Nah, wa bulghatun. Bah itu pulang wa irsyadu ustadzin, harus ada pulang gurunya sidin. Harus ada pulang gurunya. Mengaji itu penting banar ada guru tuh. Banyak aja urang tuh nang pintar-pintar tapi gurunya kadada. Ya kan, guru ni wah sangat berperan di setiap generasi itu. Banyak aja urang nang pintar tapi guru nang kadada. Ya kah? Dahulu te Indonesia, bah, main bol kada mau masuk. Wahini, buh. Ya kah? U21 kah? Tapi pelatihnya wahini Korea melatihnya wahini. Siapa ngarannya? Siapa ngarannya? Hah? Ceniago ngarannya. Hah, wahini mainnya Indonesia mangkaya pemain Eropa nih toh. Nah, kenapa? Ada ustaznya, ada ya kah, Syekh Murabbi Mursyidnya jagal. Ayo, wa irsyadu ustazin, ya kan. Mbah itu pulang wa tulu zamani. Urang mengaji itu harus lawas mengaji itu. Nya mau pang mengaji setahun 2 tahun alim, mau dada. Ya kan, Datu Kalampayan ngaji berapa? 35 tahun. Anak sidin Syihabuddin tuh. Anak Datu Kalampayan itu ngarannya Syihabuddin. Syihabuddin ini guru daripada Syekh Nawawi Banten. Jadi Syekh Nawawi Banten, ya kah, kada mengaji lawan Datu Kalampayan, kada manamuni, tapi mengaji lawan anak Datu Kalampayan ngarannya Syihabuddin. Syihabuddin tuh mengaji di Mekah berapa? 40 tahun. 40 tahun. Ini guru Kasyful Anwar nih. Pulang ada pulang kena anu cucu sidin, Datu Said Wah. Datu Said Wali nang di Tungkaran tuh. Datu Said Wali itu kainya Guru Zainal Ilmi itu 35 tahun jua tuh ngaji kurang lebih di Makkah tuh. Guru Kasyful Anwar mengaji berapa tuh? 25 tahun. Guru Sya'rani mengaji 15 tahun. Ya kah? Kita mengaji 15 hari. 15 hari. Sekalinya limbah keluarnya buah aja. Kisah keluar aja. Nyan. Ya kah? Wah, tulu zamani. Mengaji itu harus lawas di sini. Ya kah? Harus lawas di sini. Guruku bekisah, aku ripe mengaji lawan guruku, lawan Guru Sya'rani sini, aku mengaji 17 tahun aku mengaji. Saban hari, jar guru ulun, ya kah, bekisah lawan ulun, aku rip mengaji lawan guruku, Guru Sya'rani Arif Kampung Melayu, aku mengaji 17 tahun. 17 tahun mengajinya saban hari sidin. Ya kah, saban hari. Ampihnya kada kawa diampihi sidin. Kaya banyak kada dapat ikam sidin. Bah, kayapa nak diampih sini? Aku mengaji lawan guru, gurunya guring. Kayapa bebuihan muntung sidin. Ya kah? Nah, sidin. Lawas lagi taripai Guru Syukur tu mengaji tu jar. Taduhulu kada aku sidin. Taduhulu kada aku. Jadi Guru Syukur tu mungkin men-20 tahun mengaji lawan Guru Sya'rani saban hari dia. Nang kaya itulah handak ngaji. Ya kah, wa tulu zamani pulang. Haruslah, harus lawas. Nya ada pang napa tu, napa urang wini nyambat tu? Nang cepat tu ngarannya napa? Pun? Nah, instan, instan. Nah, instan kalau nang cepat nih tuh. Yang Supermi tuh instan ngarannya. Ya kan? Ini kan mau instan nah kayak itu. Dan itu tadi seberataan tuh ada di diri Datu Kalampayan. Makanya Datu tuh luar biasa sidin, ya kah? Nah, bulik sidin ke sini. Imannya bulik jadi luar biasa. Kenapa luar biasa? Sampai-sampai raja nang maongkosi tetunduk. Tahmidullah kenapa? Tunduk. Mengaji sidin. Jadi tuan besar Datu tu datang ke sini. Nah, itulah setengah daripada kelebihan ilmu, ya kah? Maka, wah, segalanya ilmu nih. Makanya ujar anu Salim, Abul Ja'ad ngaran sidin, anu nih, ngaran sidin Salim, anu, isytarani ya kah maulaya bi 300 dirham. Aku ni budak, ya kah? Kemudian, a'taqani dah, dimerdekakan oleh tuanku. Limbah aku dimerdekakan tuanku, aku ni bikin nang fatahayyartu, aku napa? Aku bingung harus bekerja napa nih? Fakhtartul ilma, maka aku pilihlah aku menuntut ilmu. Tapi sakit pang aku menuntut ilmu dulu sidin. Tahu lagi ya, lapar tuh sudah kuah makan kuah napa? Kuah guring sidin. Sekalinya falam yamdi muddatun, tidak berapa lama setelah aku mempelajari ilmu, aku berhasil. Ikam tahukah lang aku ini jadi budak? Akhirnya napa? Raja datang ke rumahku sidin. Ngetok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Aur, kada kawa lagi." Wani napa? Wani menolak raja, ya kah? Nah, itu hebatnya ilmu. Nah, itulah yang dicontohkan oleh Datu Kalampayan kepada kita, sehingga sidin menjadi orang yang seperti yang kita lihat ini. Ya kah, kubur sudah haul sudah 218, tapi haulnya semakin, semakin, semakin besar. Ya kah, semakin diingat orang. Makanya, ya kah, di sidin, "Ta'allam, fa alaisal mar'u yuladu aliman," jar Imam Syafi'i. Belajar, ikam handak nang kaya itu harus yaumal qiyamah, jar Nabi lah. Ini hadis Nabi nih. Ya kan? Orang yang paling bersangatan nanti penyesalan di sorga, di akhirat, di hari kiamat, orang yang paling menyesal, jar Nabi, di hari kiamat, napa? Rajulun, yaitu seorang laki-laki, yumkinuhu ta'allumul ilmi, ada aja kesempatan belajar ilmu. Belajar ilmu ada aja kesempatan. Ya kah? Awak sehat. Ya kah? Awak sehat. Ya kah? Kena ujan aja tetawa aja inya. Mun sudah tuha, alah, hanyar gurugum aja garing sudah inya. Padahal gurugum aja hanyar. Tapi sidin awak, tampulu awak sehat. Ya kah, ujan kah, baujan kah, tatahu. Nah, mbah itu pulang, mbah, pernya ongkos ada, guru ada nang malajari. Man sidin, rajulun amkanahu ta'allumu ilmin, sakalinya falam yatlubhu, sakalinya kada mau manuntut ilmu. Di hari kiamat kena urang itu penyesalannya luar biasa kena. Kenapa? Karena melihat, ya kah, pahala ganjaran yang Allah sediakan bagi orang-orang yang menuntut ilmu. Itu nyesalnya luar biasa kena. Ayo, tampulu masih ada kesempatan pulang. Dan jar Nabi pulang, yang paling bersengatan lagi di hari kiamat tu penyesalannya rajulun, seorang laki-laki, allama ilman, urang ni malajari akan ilmu. Ni si tuan gurunya pulang nang dihantam pulang. Ya kan? Urang nang paham, pintar, mengerti, maajarakan akan ilmu. Ya kah? Wantafa'a bihin nas, urang nang lain kawa mengambil manfaat, mangajian dengan dia. Sakalinya walam ya'mal bihi, tapi inyanya kada maamalakan. Nah, itu nyesal banar kena hari kiamat. Ya kah? Mun kaya itu kada duanya, ya kada usah jar. Bah, menyesal banar itu. Apang jadi guru ada resikonya jua jar. Jadi kada jadi guru amban apa ai? Ya kah? Kaji ilmu itu amalakan, ya kah? Tud'a kabiran, ikam akan dikiau urang menjadi orang besar sidin. Melajari urang aja gawian, sakali bulik ke rumah main game aja gawian. Uma ai, jadi ja bini, uma ai, hanyar malajari urang bajikir, saurang main game ja. Biar aja urang, diam aja saurang. Buh, aja main. Jangan sidin, ya kan? Kitanya nang harus badahulu maamalakan dengan ilmu. Nah, itu setengah daripada pelajaran yang diambil dari manakib daripada Datu Kalampayan. Nya arti manakib itu adalah sejarah hidup lah. Arti manakib tah sejarah hidup. Jadi ikam tah baulah manakib kada apa-apa jua. Itu, ya kan? Manakib itu artinya sejarah hidup, ya kan? Jadi cuman ada cumannya. Ya, sejarah hidup nang bagus. Amun cagar manakib, ya kah, saban kelasan 3 tahun tertinggal di situ, kada kawa diulah manakib nitu. Ya kah? Ada kawan itu belajar mengaji Quran 5 tahun kada sing tuntungan jar. Ya kah, urang waladhdallin, waladhdallin gawian. Ya kan, itu kada kawa diulah manakib ngarannya nang kaya itu. Mudah-mudahan ya kita dapat mengambil pelajaran, ya kah, daripada sejarah hidup daripada Datu Kalampayan, sehingga kita ini ada manfaatnya dari, ya kah, mengadakan acara ini ya. Di antaranya, ya kah, Datu Kalampayan itu besar tidak lain dan tidak bukan karena ilmu. Dari karena itulah ya, tuntutlah, utlubul ilma, tuntut ilmu, tuntut ilmu. Ya kah, tuntut ilmu. Nah, insyaallah, may yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin. Ya kah? Ya kah? Siapa urang nang dikahandaki Tuhan handak bauntung, urang tu dipahamakan pada masalah agama. Pertama inya menuntut, kedua paham. Nya urang menuntut tapi sing pahaman. Ya kah, mengaji aja lawas tapi kada paham. Ya kah? Nah, mudah-mudahannya kita dengan berkat kita menghauli Datu Kalampayan, ya kah, mudah-mudahan kita, ya kah, keluarga kita, anak kita, ya kah, cucu kita, zuriat-zuriat kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang yang cinta dengan ilmu, mengamalkan dengan ilmu, sehingga mereka itu akan beruntung di dunia dan di akhirat, selamat di dunia dan di akhirat. Nah, mungkin itulah ala kadarnya asal ada, ya kah, yang dapat ulun sampaikan, mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.